Tini kokti salo Ambassa bukhasteni bisingo kwlainai South Kochusora area ni Bimsabor school o kaisa Tipra Motha Party ni joining panda khlaijak kha. Tini o joining panda o 50 family ni 150 voters dal bidal bodol yakarwi Tipra Motha Party ni bana romkha. Tini borokno Tipra Motha bodolni bana rimani bisingtwi borokno welcome khai naharkha Demchara Kochuchara achukthaini MDC Dhirendra Debbarma, 47 Ambassa Tipra Motha Party ni Block President Premlal Molsom tei TWF ni Biswapati Debbarma akonsong. Belai belai kheno hambai. Tini chwng ADC hwnkhe 7 nong Demsora Kochusora tei Assembly Constituency hwnkhe 47 Ambassa. Tini oro chini Luhang tei Kumar songni luajimung bai oro kaisa joining panda chwng songcha mankha. Tini oro manjak phai manjak chini borom gwnang ani buphayung MDC Dhirendra Debbarma tei logi tongo Central ni TWF Committee ni Vice President borom gwnang Biswapati Debbarma tei Luhang, Kumar tei bibinno o elaka ni Maharaj ni warriors tei Joseph YTF ni Jakub Halam bobo oro uposthit. Chwng tini oro dol kwtal mankha, mane borok mo sai mankha je Kochusora elaka o dirgo bochor oro CPM bo rajatto khaikha, aboni karwi bo o elaka o prai BJP no sasok. Phiyaba oro jara chwngno solya rok hinwi mano chwng, haiphano borok Maharaj no believe khaikha, trust khaikha. Ekmatro ADC elaka tongkha hwnkhe Maharaj no chwngno tisai tlang thang mannai. Tiprasa haino borokni nukhungo chakri kwrwi, lama hamya twi mahimo. Aboni bagwi bibinno rajnitik ni kousol madhyome borok dama chapa khlaijak phano tini gosiliya. Aboni bagwi oro wanjwi bosongni prai tei chini Tiprasa miligwi 49 families, 156 voters His Highness Maharaj no hamjagwi tini chini Tipra Mothano jogdan khaikha. Borokno chwng lamsokkha. Tai borokni pase chwng tongnai, borokni duk sugo chwng logi tongnai. Kwbangma humki dumki phano rimano tini sairik rogo. Hai phano borok kiriliya, karon uslute uslute borok bo borokni phikungo wal nang thangkha. Aboni bagwi thwikhai to waisano thwinai. Aboni bagwi chwng thwinani swkang Maharaj no logi rini thwinai hinwi no swmai tangwi phailaikha. Aboni bagwi chwng borokni sakao onek bisas tongo. Tai agami village committee nirbachono o Kochusora village committee oro satjon member total tongo. Oro srai srai wngkha je tini o jogdan program ni bisingtwi no phainai ADC Chongmari o village committee o 100% Tipra Mothani village committee oro dokhol khaisinai, abono poriskar nukjakha. Aboni bagwi jara media takhurokno hambai, tei o oro jara phainai elekani jonogonrokno chwng khabai khukbai lamsogo tai hambai, tei Maharaj bo ayu loksithun. আজকে আমরা আমাদের আমবাসা বিধানসভা অন্তর্গত এডিসি হচ্ছে আমাদের ডেমছড়া কচুছড়া নির্বাচিত এলাকা, ভীমসবর পাড়া, আমাদের কচুছড়া এডিসি ভিলেজের অন্তর্গত। এখানে আমরা আগামী ভিলেজ কাউন্সিল নির্বাচনকে সামনে রেখেই আজকে আমরা এখানে একটা সভা করেছি। এই সভায় প্রায় 49 পরিবারের 156 ভোটার মহারাজা তিপ্রা মথাকে ওনারা স্বীকার করে নিয়েছেন এবং আজকে এখানে সমর্থন করছেন। আগতরা হচ্ছে ম্যাক্সিমাম বিজেপি এবং কিছু পরিবার রয়েছে সিপিএম থেকে। এবং আজকে এই যোগদান সভায় উপস্থিত রয়েছেন আমাদের আমবাসা ব্লক, আমাদের বিধানসভার প্রেসিডেন্ট মাননীয় প্রেমলাল মৌসুম, উপস্থিত রয়েছেন আমাদের ডেমছড়া কচুছড়া ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট ওয়াইটিএফের আমাদের জাকব হালাম এবং সবাই বিশ্বপতি দেববর্মা সেন্ট্রাল কমিটি থেকে আমাদের লুহাং হালাম এবং বিভিন্ন নেতৃবৃন্দরা আছেন, ওনাদের উপস্থিতিতে আমরা আজকে তিপ্রা মথায় ওনাদেরকে বরণ করে নিয়েছি। ধন্যবাদ। কিন্তু বুঝেছেন সবাই, সকল নাগরিক, এই ত্রিপুরার নাগরিক যারা এখানে, যারা সিটিজেন, সবাই বুঝতে পেরেছে যে না, মহারাজ সকল এই ত্রিপুরা রাজ্যে যারা বসবাস করে তাদের জন্য কাজ করবে বলেই বর্তমানে হাজার হাজার মুসলিম বাঙালি এই থানসার তলে, এই থানসার নিচে আসার জন্য প্রস্তুত। প্রস্তুত হয়েছেন এবং হাজার হাজার মানুষ, আমি আমার মুখে বলছি না, আপনারা দেখেন ইউটিউব মাধ্যমে বা বিভিন্ন পত্র পত্রিকাতে হাজার হাজার মানুষ আজকে এই মহারাজার থানসার তলে এসেছেন। সেই জন্য আমরা টিসিএফ গঠন করেছি, ত্রিপুরা সিটিজেন ফেডারেশন। অনেক ত্রিপুরা সিটিজেন ফেডারেশনের মাধ্যমে বিভিন্ন জায়গাতে মুসলিম, বাঙালি এই মহারাজের পতাকা তলে এসেছে, আপনারা দেখতে পেরেছেন আমি মনে করি। তো আজকে এটাই বলতে চাই, বিশেষভাবে যারা আমরা এডিসি এলাকাতে বসবাস করি, সারা ত্রিপুরা ভৌগোলিক যদি আমরা দেখি, 70 ভাগ এডিসি এলাকা, 30 ভাগ মাত্র জেনারেল। তো এডিসি এলাকাতেও অনেক মানুষ, পাহাড়ি, বাঙালি আমরা থাকি, আমরা বসবাস করি, কিন্তু আমরা যদি তাকিয়ে দেখি, কিন্তু আমরা যদি ঘুরে দেখি, সেখানে বাঙালির বাড়িতেও কোনো চাকরি নেই, কোনো ভালা রাস্তা নেই, তিপ্রাসার ঘরেও চাকরি নেই, রাস্তা নেই, পানীয় জলের ব্যবস্থা নেই। কেন? কেন ডিপ্রাইভ করা হয়? আমাদের এডিসি যারা ভিতরে আমরা যারা থাকি, বসবাস করি, আমাদের জন্য কেন চিন্তা করা হয় না?